ရှင်ဥစွာဖျားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းပါတယ်ဖျားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကြီးမားလာတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီနေ့ကျမတို့အားလုံးဟာအသက်ရှင်ပြီးအသက်ရှူရတဲ့အခွင့်နဲ့သွားလာလှူရှားခွင့်ကိုဖျားရှင်ပေးခြင်းပေါ်မှာကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းပါတယ်ထို့တူပဲဒီနေ့ဒီနေရာမှာပလင်တော်ပေါ်မှာယက်တီပြီးတော့မှသာရဖျားရဲ့နှုတ်ကပတ်တရားတော်တွေခံစားရတဲ့ဝိညာဉ်စုကြီးစုတွေကို ပြန်လည်ဝင်ကားဖို့အတွက်ကျွန်မကိုအခွင့်ပေးတဲ့အသင်းတော်မှာမိခင်တေယုတ်ဆရာမကြီးအန်တီရေဗရန်ဒေါက်တာတော်မူဆိုးနဲ့အတူတေယုတ်ဆရာတွေအားလုံးမိဘညီကိုမောင်နှမအားလုံးဆရာသမားတွေအားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒေသနာကိုအတူတကွခွန်အားယူဖို့မပြုခင်မှာကျွန်တော်တို့အားလုံးအတူတကွအနည်းငယ်ဆုတောင်းကြပါစို့ဖဖျားရှင်ကိုရောကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကိုရောရဲ့ကျေးဇူးတော်ကြီးမားလာတဲ့အတွက်
ဒီနေ့ကိုရောလက်ထက်အနံပါတယ်။တမီးရဲ့ဝင်ငားမဲ့အကြောင်းအရာတစ်ခုခြင်းစီဒီကိုရောထမလာတော့ကိုရောဖိတ်သိပ်ပြီးတော့ကိုရောကောင်းချီးပြီးတော့ဝိညာဉ်တဘောပါတော့ဝိညာဉ်ပကတိဖြစ်တော်အရာများဖြစ်စေလေကြားနာရတော့ဒါသမီးအယောက်စီတိုင်းအတွက် ခွန်အားကိုဖြစ်စေဖို့တိဆောက်စရာကိုဖြစ်စေဖို့ကျင့်ဆောင်ပြီးသူတို့ရဲ့တက်ကြမှာပြန်လဲ၍သူတပါးကိုဝင်ငါတက်တည်ခံသောအရာများတက်တည်ခံခြင်းများဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ကောင်းကြီးပေးမှာစားလေအတူပါရှိပါမည်အကြောင်းတပါးဒီတော့သားတော်သခင်ခရစ်တော်ဖခင်ရဲ့နာမကိုမိပြုလေအလွန်ရိုသေစွာဖြင့်ဆက်ကပ်၍အနံပါ၏ဖာပြရှင်အာမင်ဒီနေ့ဒီမှာဘောနော်ဒီမှာရှိတဲ့ ဆရာသမားတွေမိဘညီကိုမောင်မားတွေနဲ့ဓမ္မမိတ်ဆွေအားလုံးအတွက်ဝင်ကားဖို့ရွေးချယ်ထားတဲ့ခေါင်းစဉ်လေးကကျမတို့နိုကဘတ်တော်၌ဆက်လက်ပြီးတော့ရှောက်လန်းကြပါစို့ဆိုပြီးတော့မှခေါင်းစဉ်လေးကိုရွေးထားတယ်ထာဝရဘုရားရဲ့ဂတိတော်ထာဝရဘုရားရဲ့နိုကဘတ်တော်ထဲမှာကျမတို့ဆက်လက်ရှောက်လန်းကြပါစို့ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်လေးကိုရွေးချယ်ထားပါတယ်ဆိုတော့ဒီခေါင်းစဉ်လေးကိုရွေးချယ်တဲ့အခါမှာ
ဒီမှာပြိတ္တတွေကိုဝင်ကားဖို့အတွက်ကျမစန်းစာကိုစဉ်းစားလိုက်တဲ့အခါမှာဣဇက်ရဲ့ယေရင်၃တွင်းကိုကျမတတိယလိုက်ပါတယ်။တော့ဣဇက်ရဲ့ယေရင်၃တွင်းကိုတတိယလိုက်ပါတယ်။ကဘာဦးချန်းခန်းကြီးနှစ်ဆက်၆မှာကျမတို့ဆနစ်ကနေနှစ်ဆက်နှစ်ကိုဖတ်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ယေရင်၃တွင်းအကြောင်းကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ဣဇက်ဟာဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ဇနီးပေါ့နော်ရေဘက်ကာန
Tu anima sai pyo yin ne tu atat mwe wan chang pyu de. Phya ga tu go kaung chi pe de atwet chang ma lo tu ati nan mya swa ya de. Ati nan ni go le asa ta ya do ati nan ni go le tu ya shi khe de. No? So ra wo jama ro phat me so yin twi ya ma phit par de. A ri ya ma sin jama ro sap pat lai de a kha ma. Tu ye si sain au sa re ha a lon be to bwa la de, to tet la de, mya pya la de so ra go phop ya tha da le jama ro twi ya par de. No si sain au sa re tu mya pya la de, to bwa la de. Da ba me a ri ke ra myo ma shi de philiti lu re ga da wo myin ne a kha ma tu ro a ni ne ba lo ma ba win ma ja bu.သူတို့မကြိုက်ဘူးသူတို့မနစ်သက်ဘူးဆိုတာကိုစမ်းစာကဖော်ပြထားတာတွေ့ရတယ်။နော်တိုးစုနွားစုကြုံများနေ့ပြည့်စုံကြွယ်ဝ၏တဲ့ထို့ကြောင့်ဖိလိတိလူတို့သည်သူ့ကိုငူဆူကြ၏ဆိုပြီးတော့ကမ္ဘာဦးကျမ်းအခန်းကြီး27အငယ်14မှာဖော်ပြထားတာကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်။အဲ့ဒီအခါမှာဆတ်ငါးကိုကျွန်တော်တို့ဆက်ပတ်လိုက်တဲ့အခါမှာဘာလေးတွေ့ရလဲဆိုလို့ရှိရင်အာဗြဟံရဲ့ No, let take a dega. Is a yet about Abraham? Let take a dega. Oh, no, do need to the year drinking. She did any year drinking. She did Miago, depility Luria, Balo Lesuin, Nene Pore, Baby. Oh, two bombard the road, Manalo Lare, Cataro, throat, deep humorigo, throat, low lare. Any karma solution, year drinking up, yes, see there, year drinking up, don't look me how. Any a pingo, no, a pee, Malet Mingale, two palo lace. Naru de goji de dretamolo. Nay, Diani Tatwaba, so be Isaku a make belare. No, so Isaka, Eri Kama, Eri, Gira Miwani, Roma, Trepido, Benialima, Tuaniale, so Gira Jai Wanima, Duha, Niali Shabido, Niarao, tomorrow, Pamme Solution, Duyama Pipare. So Eri Matu Nide Kama, P.
Piliti Lure got poor hearted ye when you go to up Jan Pori. Well, Jan too Pori. Babylon's road through sight your water, ye loo at that Jamlo to Jamiroma too Pori. Jan too Pori a kama, Jaro Patriali, so sang ye the 20, ye ringo yari. No, ye ringo yari, sang ye the pelari. No, Sakuli, my Jaro Pamesui, is that Netsuni ha, Taiwan him, I do ye, sang ye ringo, twilly, little popia tarago, twiamari. Eddie Ma, tomorrow ye drink don't drink a sabi doma, neme, twelare, one osro. Nesse, come out and can't in Nesse Chowie again, Nesse Lima, Palite, come a pali to yale, so ye, Gira, Muda, Nwajang, Naru Gale, E. D. Naru ye P. E. Ise I Nwajang, Doni, Luye, Piosu Jai, Todo, Chinchin, Luye, Doja. To ye ringo, eat it and eat him, Melly, Lupop, your pop yat habare. So, Eddie Ma to do re. Ye ring, twenty. Ye ring, twenty a kama. Ye sang ye twelari. Sang ye twelari a kama. Anima, a keke sabi to jump to liare. Guna dore, gira amuda, nwajang dari ne, no, isa ye nwajang dari sabido, luye, moody pilari. So anima to what be like in demiga, any ye ring demigo, eat there, so your name be like it, or no, so tomorrow jansa at a pointe, jansa a debe pointe, quinso jet, bidia matropian chi a kama, eat the sora, palio to yale solution, eat the lutua, me be like chinha. Yam today, quarreling and arguing, not what don't harry, or no, surround tomorrow to Yavare. So, Sabido, my arima, ye and yempoa muri, pilare, the only dia, yellow muri, shilare, surround to ya. That's how little to our Eric Twin Lego, but a mad to do that Twin Lego, it there so be never be like it. The car to arm a show, but a mad remark to Olumio Keke to Yare. Now the car tetuine, tap your now the dwingo, do rebo, no? Nasetim my supper like that, comma. Now the pen a chado ye dwingo, do be an e. To ye dwingo le, the pen luja doja. Did not a meeting, melly, the car, do the ayer in tature, do re comma, kunalube, lu you muri, pite, pite comma, to a titana, so be a me be. So a titana, tomorrow be a biroma, a debe prince of gemma, ten debe prince of gemma, bien tire comma, to a jar of papier hale solution, and friendly and opposition, so we don't harp or no. So a sente muri, like high muri, she lare, surao, tomorrow, tria, ever no. So a dudia. Ye ringo to do roll ebe, kunalube, to takai murigo, kayare, bono, duo, the bomber dura in a duo, takai lare, pioso lare, luya muri, shi lare. Tabi metuha, asho las, romashobiambu, to dia ye ringo, to be their kama. The car, the dia ye ringo, tattoo de, the dia ye ringa, tomorrow nesendima, pamisui, kuna, siya, ro patuare, jampai pipare, to a yamat. Nia, Piang, Chado, ye ringo, Duja, To ye ringo, a bear dunya, Malu yet doja. Narun is ya, a quinko, you could tarap ya, beer or movie. Ebi night, Narodi, see one yap ya darling you, so let To ye ringo, your hobo me pit meddy. Gay ye lo majorop yam pan like de kama, dinia maro, To a yaman, nia, Piang, so we feel horrible, no, so. Gay ye lo maro to a titty jali, hot. Talk we wear pennies will be don't hire. Any niago, some quite like that, any yanni, toto like this with the ball of your bono. So any yama to tread, any yanni, nia, yami, or the charter ringo to do it. Diniama to do like it, camaro, but do mama, di ringo, lu you chin, tessi chin, to go a die camp, your switching, machine or wood. And I down below, Naru Nizia, a quingo, you could have rap here, beat or movie, so beat up. To be all right, I wrote this. You want that darling me, so let two ye ringo your hobo me pin melly is your hobo. Sorry, a day belly are ballet solution. Jewon and Nia Bono, Nia Jewon and Nia, so brought to don't hurry. Tarapia, Biro Muri Nia, so Biroma, Jarupia Miroma, Debe Quinso Tarago, tomorrow three avare. So the Selene go to my. Bono, di jansa ma pare, isa ye yong gan kayare, ye rin tong ringo, do we do yong gan kayare, yale, which ma sinjin mini akama, dini, tomorrow at that dama. Tomorrow yen sang jong duini yare, a kek kerin it, the dolly, duni now, do yare, bono, along the dime, tomorrow at that dama. Tomorrow nisagani, sa, biroma, the sin to sin, kek kerry, which maru do yare. Yoame so ain't in it, young sign chung twini yare yoga and but that be first way go tomorrow job pella baby, a good second way to yaw be born, no? So easy at that time, my lube, but a mother sing with tomorrow jock, a cake, she there.
ဖြေလုံးမှုတွေနဲ့ရှိတယ်တိုးတော့လဲတခါဒုတိယအကြိမ်တခါအခုတိုက်ခိုက်မှုတွေကိုရောဂါအပြင်ကျမတို့ခံရတာကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အခုတတိယတွင်းကိုတူးဖို့အတွက်ကျမတို့မှာအစဉ်သင့်ဖြစ်နေဖို့လိုအပ်တယ်တတိယတွင်းကိုတူးဖို့အတွက်ကျမတို့ဘယ်လိုရှောက်လမ်းမလဲဆက်ရှောက်ရမှာပဲဘာအခက်အခဲဖြစ်နေပါစေဘယ်လိုပဲတိုက်ခိုက်မှုတွေကျမတို့ကိုရှိလာပါစေဘယ်လိုပဲအသက်ဆုံးရှုံးမှုတွေနဲ့ကျ
tomorrow, low to arm, my petty, Melo Bene, Jenny Lu, Mijabu, Surago, Tama Nine, Kun Ayashi Bare, Tama Kun Ayashi, a dine, Dine, Wing up to arm, Pipare, Sura, but Tama, Dwima, Dudi, Lu Ye, Yosuji, that set me not, then Sanjing to Kangayare, Dudia, Dwimale, Sanjin, Daikai Murigo, to Kangayare, Surago, tomorrow, Dwiare, Daddy Yadwin out to Nia down like day. ထက်တူးတယ်ခုနရန်လိုမှုတိုက်ခိုက်မှုတွေမရှိတော့ဘူးသူ့အတွက်ကျင်ဝင်တဲ့နေရာတနေရာကိုသူရတယ်သူ့အတွက်စီးပွားများပြားမဲ့နေရာတနေရာရေတွင်တွင်ကိုသူရရှိခဲ့တာကိုတွေ့ရပါတယ်เนาะဆိုတော့ကျမတို့တွေကဒီနေ့ဣဇက်လိုပဲဘောနော်ဘယ်လိုခွန်အားယူကြမလဲဘယ်လိုဆက်ပြီးတော့လိုက်လျှောက်ကြမလဲဆိုတာကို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 ကျန်လေစဉ်းစားဆင်ခြင်ဖို့အချိန်ရောက်နေပါပြီလို့เนาะကျမတို့ first way မှာတော့ ပေါ့เนาะဖျားဝတ်ပြုတ်ခြင်းနေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လူစုလူဝေးတွေမလုံးဖို့အတွက်ကန်သတ်မှုတွေရှိလာတာကိုကျမတို့တွေ့ရတယ်အဲ့ရမတဆင်မိသားစုတွေနဲ့ကျမတို့အင်္ဂါနေဝတ်ပြုတ်ခြင်းစက္ကတ်ခြင်းတွေကိုလုပ်တယ်ငါးလလောက်ကြာတဲ့အခါမှာဖြေလို့မှုတွေကိုကျမတို့ပြန်ပြီးရရှိခဲ့တယ်ပြန်ပြီးတော့မှဖြေလို့မှုတွေကိုရပြီးတိတ်မကြဘူးကာလကလေးမှလည်းမပဲဒုတိယပေါ့เนาะ second wave ကိုကျမတို့မသိဘူးဘယ်လိုပုံစံနဲ့ပြီးဆုံးမလဲဆိုတာကိုလည်းမသိဘူးအဲ့ဒီမသိတဲ့မသိတာတွေမသိတာတွေဂျားတွေကနေပြီးတော့မှကျမတို့ တိတဲ့အရာပေါ်မှာရက်တိဖို့လိုအပ်တယ်ကျမတို့တိနေတဲ့အရာပါလေကျမတို့တိတာဒီကျမတို့ခံယူထားတဲ့ဖျားရဲ့နှုတ်ကပတ်တရားတော်ပဲဖြစ်တယ်ဖျားကကျမတို့ကိုပေးထားတဲ့ဂတိစကားတွေပဲဖြစ်တယ်ဘောနော်ဆိုတော့အဲ့ဒီဂတိစကားတွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှဒီနေ့ကျမတို့ဘာတွေ့ရလဲဆိုလို့ရှိရင် အွန်လိုင်းနေရာနေပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့လုံးတင်လုံးထိုက်တဲ့ဝက်ပြုတ်ကိုးွယ်ခြင်းနေကျွန်တော်တို့လုံးတင်လုံးထိုက်တဲ့ကျန်းစာနဲ့ပေါ့နော်တင် ဒီနေရာမှာတင်းနှုံးနေလဲမြင့်လာတာဒီ second wave မှာဆိုရင်ကျမတို့အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲတင်းနှုံးနေလဲမြင့်လာတယ်ယောဂပို့ကူးဆက်ခံရတဲ့လူတွေလဲပို့ပြီးတော့များလာတယ်အဲ့ဒီများလာတဲ့အထက်မှာထပ်ပြီးကျမတို့ဘာတွေကြုံတွေ့ရလာလဲဆိုရင်မိသားစုတွေတေခွဲခွဲရတာတွေကိုကျမတို့တွေ့ရတယ်မိသားစုတွေကွဲကွာတဲ့အခါမှာမမြင်ရဘူးပေါ့နော်ဇာပနာဝတ်ပြုကိုးခွဲခြင်းတွေသွားလို့မရဘူးဇာပနာဝတ်ပြုကိုးခွဲ
ကျမတို့ယုံကြည်ကိုးကွယ်ရာဖြစ်တဲ့ဖခင်ရဲ့ဂတိတော်သားလေးကျမတို့ကိုဒီလမ်းကိုဆက်ရှောက်ဖို့ခွန်အားပေးတဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျမတို့ယုံကြည်သူသားသမီးတွေသိရှိဖို့တတိယဖို့လိုအပ်ပါတယ်လို့ ဤဇလိုပဲကျမတို့ဆက်သွားရမယ်ဆက်ရှောက်ရမယ်အတိုက်အခိုက်တွေရှိမယ် တည်တည်မှုတွေရှိမယ်ပျက်စီးမှုတွေရှိမယ်ကျမတို့ရဲ့အသက်တွေကိုလူယူသွားမှုတွေရှိမယ်မိသားစုတွေကိုလူယူသွားမှုတွေရှိမယ်အမျိုးမျိုးသောဆုံးရှုံးခြင်းတွေနာကျင်မှုတွေနဲ့တွေ့ရပါမယ်လို့ကျမတို့ဒီဟာကိုဆက်ပြီးတော့ရှောက်လန်းဖို့အတွဲကျမအနေနဲ့ခွန်အားယူပြီးပြင်ဆင်ထားတဲ့ကျမိုက်လေးတွေနဲ့ဝင်ကားသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျမတို့အဲ့လိုမျိုးဆက်ပြီးတော့တိုက်တဲ့အခါမှာဘာတွေအရေးကြီး
ကျွန်တော်ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်း
ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းအရင်အရေးကြီးပါတယ်။နံပါတ်3တစ်ချက်ကကျမတို့ဖိအားရဲ့ဂတိတော့အပေါ်မှာရက်တည်ပြီးရှောက်လန်းဖို့ရန်အတွက်အရေးကြီးပါတယ်။ဆိုတော့ဆုတောင်းခြင်းကိုကျမတို့နေ့တိုင်းပြုကြတယ်အမြဲလည်းပြုနေတယ်ဆုလည်းတောင်းတယ်ကိုယ်အတွက်လည်းကိုယ်တောင်းတယ်ကိုမိသားစုအတွက်လည်းကိုယ်တောင်းတယ်သူများအတွက်လည်းကျမတို့တောင်းပေးတယ်။အဲ့ဒီတောင်းပေးတဲ့ဆုတောင်းတဲ့နေ့ထဲမှာအရေးက
ဖြစ်ပါတယ်လို့ညင်သက်ချင်းရှိမှသာလင်ကျမတို့ရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့နေရတဲ့အခက်အခဲတွေကိုကျမတို့ကြော်လွားပြီးတော့ရှောက်လန်းနိုင်မှာဖြစ်တယ်မတုံမလုံးပဲနဲ့ရှေ့ဆက်ပြီးလန်းနိုင်မှာဖြစ်တယ်သွားလာနိုင်မှာဖြစ်တယ်လှုပ်ရှားနိုင်မှာဖြစ်တယ်သူတပားကိုလည်းခွန်အားပေးနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ် နမနိတစ်ချက်ဖြစ်တဲ့ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းအရင်မဲ့အရေးကြီးပါတယ်။ကျမတို့ရိဟာကောင်းစားရတဲ့ကာလမှာကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းရတာအင်မတန်မှကျမတို့အတွက်လွယ်ကူတယ်။တခုခုကိုခံစားရပြီဆိုရင်ကောင်းတဲ့အရာကိုစီလာပြီဆိုရင်ကျေးဇူးတော်ပဲလို့ကျမတို့ပြောတယ်။ဒါပေမဲ့အခက်အခဲလေးတခုခုမြန်ကျမတို့ကြုံတွေ့ခဲ့မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီအရာပေါ်မှာဒီဟာဒီကျေးဇူးတော်ပဲဆိုတာကိုဝန်ခံဖို့
ဝိတုရဲမှာလဲယောဘအကြောင်းကိုဖတ်မဲဆိုရင်ကျမတို့သိပြီးသားပဲဟောနော်သူဘလို့ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းခဲ့လဲသူဘလို့ဘုရားအပေါ်မှာတစ္ဆာရှိခဲ့လဲဆိုတာကိုကျမတို့တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဘုရားကတိတော်ပေါ်မှာယက်တီချင်းဆိုတာကျမတို့တွေအားလုံးဟာယုံကြည်သူတားသမီးတွေဖြစ်တဲ့အားလို့ဆိုတာငငယ်ကလေးတည်းကကျမတို့နှုတ်ကပတ်တရားတော်ကိုကျမတို့သင်ယူချင်းခံခဲ့ရတယ်နှုတ်ကပတ်တရားတော်တွေကိုလ
ဒီနေ့ဖျားကငါ့ကိုဘာစကားပြောလဲဒီနေ့ဖျားရဲ့ဂတိတော်ငါ့ပေါ်မှာကျမတို့ဘယ်လောက်ရက်တည်တယ်လဲရက်တည်ဖို့ဒီနေ့လိုအပ်နေပါပြီအဲ့ဒီအပေါ်မှာအဲ့ဒီနှုတ်ကပတ်တရားတော်နဲ့အညီဒီနေ့ဖျားကငါ့ကိုဘာစကားပြောလဲဒီနေ့ဖျားရဲ့ဂတိတော်ငါ့ပေါ်မှာဘာရှိလဲဆိုတဲ့အပေါ်မှာကျမတို့ယုံကြည်စွာနဲ့အသက်ရှင်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးရှောက်လန်းဖို့လိုအပ်ပါတယ်
suit down to Api, Ning Tachingo, down Kanyan, Lukon Api Lubare, Sura D. Yane Patabiro, Tomorrow Bama, Jensa, Romia, go tomorrow wing up and dress my Uchit Hare Yakaro, Pilipi, Owarasa, Kanji, Lee, a Kanga Chakun, no Pilipi, Owarasa, Kanji, Lee, a Kanga Chakun, a bay, a Mugumia, so yin chim, Mishibe, a yaya night, Jizuroku, Chimwan Chin in the Gua, suit down button up, you do up in thin note down bandu do yam yarugo, payat the king are Jasha Jalo. No, did the check pop that Tara, bay a Yagoma, so yin chim, Mishibe, ne. A yaya night, Jesus Rogo, Chimwan Jenny de Gua, suit down, but an abuching. No, so right tomorrow go. So ying Jimmy Shibo, your harry. So ying yam at Chinigo, yamni de, so ying yam at Galago, yamni de. Time me pia get to your palace, we so ying Jimmy Shibene. Tomorrow, Jesus or Chimwan Jin Api, suit down, but an abuame. No, then no down below the yam yago, pia the king at Jasha Jalo. Dobuli, Bedumia, Jamie, Mamina, and Dopia, the king in Yin Tetchin, the Yeshu Creek, up in the no sing along go, Sam Malini, so Yin Tetchin, a diga gabalis, Jamie, Bedumia, Jamie, Mamina, and Yin Tetchin, Imitama, Nenere, Nogabati Yaro, Pipare, a Bedumia, Jamie, Mamina, and Pia the king and Yin Tetchin, Pia the king and Yin Tetchin go, Digamji Sujesu go, Yatare to the Yaldi. Below it, do can it, do yin sign ya, don't do yabasi. Do yin sign, don't do yare, do carboma, do the didi yin yin it, shall land hine, shall don hine, pishin hine, surago, gadi baby da pite. Aero tomorrowia, paloamle, so ye suit down it a car and suit down it carima. Tara pap yadkin ten or mama, yin that chin it, mimi yin sign, don't do yare, kekego, joluan hine, kum abibu, dumbu, lubare. Dahapatama, the chetney ne, kun a, bilure yapipare. Any lobe, jama anine, not a pike go bono, suit down in a better biro ma, wing out in it yaga, shema de creek, kenji, nesetcha. Don't say shikani, don't say go pipare. Any ma pachi me solution ye, no? Ye sugar, ngadi, the long on sing the low alone, young a chin she eat. That the king ye shoo pipare, thar or the king ye shoo pipare, do go die. No,
ตุโกไรบลูวินคันแก่เลยสุยตีลောက်อ่างสิงห์กะลုံยูงเงอลုံยูงเงฉินชีอีสุบิพอปะท่าราวตุยยะเดอีอะยะนายงารุนี่อตุสาวินนีชาลอหุตะบี้รอตองยอกตุอาเม่นอมวยโทมะอเนงเงลွန်เปลี่ยนลีเนี่ยเป็ดวุยอะจะนุ๊กอภาอีขั่วติอะจะนุ๊กโกลွန်ทวานายลินลွန်ทวาบาสิโตดอเลอะจะนุ๊กอโลชีติอะไตมะผิดบาสิเนโกรออโลชีติอะไตผิดบาสิโดหุสุตองดอมุอี โกรอพะยาโกรอไดตีลောက်อ่างสิ่งนั้นลงจีกวยเดดินี่จมารุอโจตองพี่ทาสุวินนี่ดิโลเบสิ่งนั้นลงจีกวยหมู่ฤเนยินสั่นเคยะเดคริตตอโลเบยินสั่นเคยะเดเนาะดียินสั่นเคยะเดอะปอมาจมารุโกจมารุเปลี่ยนเลยพี่รอมาคริตตอนมูนาปะเคยะเดอะตัยคนอายุโบผิดไปได้ ထို့မှအနေငယ်လွန်ပန်လင်ပြက်ဝွေ၍အကျွန်ုပ်ဖာဤခွက်တီအကျွန်ုပ်ကိုလွန်သွားနိုင်လင်လွန်ပါစေသို့တော်လေအကျွန်ုပ်အလိုအတိုင်းဖြစ်ပါစေနဲ့အလိုတော်ကိုဝင့်ကန်သူတိရဖျားရှင်ဟာကဲ့တင်နိုင်တဲ့အရှင်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုသူတိတယ်သို့တော်လေသူဆုတောင်းတဲ့ဆုတောင်းသံမှာခရစ်တော်ဘယ်လိုတောင်းခဲ့လဲကိုတော့အလိုအတိုင်းဖြစ်ပါစေဆိုပြီးငြိမ်သက်စွာနဲ့ဝင့်ခံခဲ့တာကိုကျမတို
ma, mati mami hari a poma, suit down chin ati ni, touching go down can be roma, sell it shall and yama, chipare. Namani the chetni, they could not yore, jizuro, chimanjin, yiko, puzo biro, nying that swan, nying waswane, nying that chingo. Ya you be on my shout lambo pipare. Tomorrow Tawi wins ye at the dago, chi like a karma. Tawi means ye are solution to ye at the dama, to ye one or Janduriani to go at the go tapo, chessibori, and you mute to junk here. Now some your messing, Tari Yarama to Pianiroma, Ponkam, the tapiate, Tirama to Kankayare. Tawi met Jesus or Chimuan Chingo to her. Silent Chinima tomorrow, Pame, solution, Puyabare, Jesu or Chiman Chingo, to near them to carry, Piatakin, Gono, Piatakin, Jesu or Piatakin, at two, where Gantin, some margin, and Poma, to her and near them, Jesu or Chiman Chin, Pucare, Surao, Duyare, Silent Kenji, the Yaning Hazi, a bang it, dim, solution, that now song, those Halan, Chitab or not, not song those Halan yet. A bang it, dimma solution. Then she a tanaro night, pay out the kingo, chimuanzalo, gong him, yen the jeboma, chimuanzalo. Do yet the dama, below be a keke, chibisi, do chimuan kine, chimuan gere, chimuan amuchin, mugu, pukere. Nimma solution, lebe, papio halesuin. Two send it to go rom yaz on pay out the kingo, chimuanzalo. Do below be a keke, tipi, do nine, do yen sign kare, twitchon kare, homa, do boma, two cents, wap, pukere, pay out ye, on yet chin. Yari Boma, Jinia Chin Yari Boma, do Jesuro Chimuan Jingo, Pukan Kere. Now so bang it, Tama, a tashi do bango, Tara Piago Chimuan Jalo, Dinate the Maruri Alo, a tashi needed, a tashi needed at Raja, Tomorrow Chimuan Polure, Daha Jesuro Tepe, so Jesuro Chimuan Jin Jigo, Tomorrow di, Puama Pipare, Jesuro Chimuan Jin Jigo. Future apin piaye bono go tin shazi de tu chite suragule tomorrow salanjan kanji ngase a pang in the setoma tomorrow triavare jizro chimanjan jiko puso do tu di nga I bongo tin shazi do tu chite dine a keke in a yen sign niare di yoga ye taikamu alma luri yong and niare tao show murin et tohala niare I met it tomorrow di ဖျားရဲ့ကတိတော်ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှာကျမတို့ရက်တည်ပြီးတော့မှာကျမတို့သွားမယ်လှောက်ရှားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခုနဖျားသခင်ရဲ့ဘုန်းကိုထင်ရှားစေတဲ့သူတွေဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျမတို့နားလေလက်ခံပြီးတော့မှာရှောင်းလန်းဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ငြိမ်သက်ခြင်းကိုကျမတို့ဘုရားနဲ့ရနိုင်လဲဆိုရင်ဂျေဇုတော်ချီးမွမ်းခြင်းကနေရယူနိုင်တယ်ဂျေဇုတော်ချီးမွမ်းခြင်းအမှုကိုကျမတို့ဒီကာလမှာည
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်ရဲ့ဝတ်စွာနဲ့ရှောင်လန်ဖို့ဖြစ်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကပြောခဲ့တယ်လို့ပဲအပတ်စဉ်ကျွန်တော်တို့ဝ
ပေါ့နော်တနစ်လုံးလေးလာထားတာတွေနစ်စင်နစ်စင်ကျမတို့အသက်ကြီးလာတာနေအမြတပတ်ပြီးတပတ်လေးလာထားတဲ့ကျန်းစာတွေအများကြီးရှိတယ်ကြားနာရတဲ့ဒေသနာတွေအများကြီးရှိပါတယ်ဒီဒေသနာတွေဟာအကြောင်းမဲ့တက်တက်ကျမတို့ကိုဝေငါခဲ့ခြင်းကြားနာခဲ့ရခြင်းမဟုတ်ပါဘူးဒီနေ့အဲ့ဒီအပေါ်မှာကျမတို့ရက်တည်ပြီးခွန်အားယူဖို့ဖြစ်ပါတယ်လို့ဆိုတော့ရှင်ယောဟန်ခရစ်ခန်းကြီး 17အခန်းငယ်36မှာကျမတို့ပြန်ဖတ်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှင်တင်းတို့ဒီငါ့ကိုအမိပြု၍ငြိမ်သက်ခြင်းကိုရှိစေခြင်းကဤစကားကိုငါဟောပြောပြီတင်းတို့ဒီဤလောကနိုင်ဆင်းရဲဒုက္ခကိုခံရကြလိမ့်မည်သို့တော်လည်းမစိုးရိမ်ကြနှင့်ငါဒီလောကကိုအောင်ပြီဟုမိန်တော်မူ၏တဲ့နော်ပြောထားတာဗာလဲဆိုရင်ငါ့ကိုအမိပြု၍ငြိမ်သက်ခြင်းရှိစေခြင်းကနော်သူစကားမှာအမိပြုမယ်သူ့ကိုယ်တိုင်ယုံကြည်မယ်သူ့ကိုယ်တိုင
loka nai sinye dukha ko khan ya me jamaro aku yin sai chong twin ni ya de da be no a myo myo do pu ban mu ri a pyin thwat da ne pu ban ya de a pyin ya pyan la de so lo shin le pu ban ya de ko atwet le ko pu wa de ko ei ma ni ne lu a long twet le ko pu wa de ko ne saka pyo ni de lu ri atwet le ko pu wa de no da ga yoga ne patet pi ro ma ku set mu ko khan ya me pon wa jamaro pu wa a lo be sa bo ni yin a lo lamet de phit la cha de longan ni ga longan ni shor de la sa de shor de a lot is yet higher. Deep on my sorrow, poop and yare. See ya do carry care. Any appeal, Kunhalu, Yoga, Jack, did worry me the Hasuri Gale, Gorai Machaya, Gorai Sabana would him if you are a kama, one day Muri, Jig, where Muri pity. So, Yoga, Major, see ya do carco, Kenya, Mabe, Candy Yatari, Dabi Mele, Piaik, Dito, about your Hale Sui, Masuyan Zani, Nadi Logago, Ami. So, any poma tomorrow yet, Yam. Dillo a keke shilo tomorrow, the Alio Biroma, yet any poma lumabu. Is a lobe, but a mother dream to re, a keke shime, to the other dream to re, a keke shime, that the adrima, good two almian swane, di yago chopian nanke. The jamlo tomorrow, the chong do liare yaboma. Josa, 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 Josa Biroma, Celebiroma, Low Sound Dwame, Sound Shout Dwame, Gagwe Dwame, Pima Dwame, Solution, the other king, eh? Gangji Mingalane, do. Tomorrow, the 2 years, Saka, 2 years, Dido Boma, 2 years, Nokabat Yaroma, Yeti Biroma, Yimusan, Shamlan, I'm up your party. Alobe, tomorrow, Sanle, Jen, Kanji Liz, a chunk of bang it, the same. ကျမတို့ဖတ်သွားတယ်လို့ပဲညင်ဝတ်လက်နေလို့ငါကဖရာသခင်ဖြစ်တည်ဟုတိမက်လို့ဆိုပြီးနှုတ်ကပတ်တော်ကဖော်ပြတုန်တင်ထားတဲ့အရာရှိပါတယ်เนาะညင်ဝတ်လက်နေလို့ငါကဖရာသခင်ဖြစ်တည်ဟုတိမက်ကြလို့ဆိုပြီးတော့နှုတ်ကပတ်တော်ကဖော်ပြထားပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့တွေဟာတွေးကြုံရင်ဆိုင်နေရတဲ့အပေါ်မှာ ညီဝတ်စွာနဲ့နေဖို့လိုအပ်တယ်ဖခင်ရဲ့ကတိတော်ပေါ်မှာကျမတို့ညီဝတ်စွာနဲ့ရှောက်လန်းပြီးတော့မှယက်တည်ပြီးတော့မှအသက်ရှင်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်လို့ဆိုတော့ဒီသုံးချက်ဟာကျမတို့ဒီကာလမှာဘောနော်ခွန်အားယူပြီးဖခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တရားတော်ပေါ်မှာယက်တည်ပြီးတော့မှကျမတို့အသက်ရှင်ပြီးရှောက်လန်းဖို့ရန်အတွက်ဆင်ခြင်ရမယ့်အရာလေးတွေဖြစ်ပါတယ်လို့ဆိုတော့ငြိမ်သက်တည်ငြိမ်မှုအပြည့်န
ဖျားရဲ့ကတိတော်အပေါ်မှာမိမိလှုပ်ဆောင်ရမယ့်အရာတွေကိုသူအဲ့ဒီဂျာကနေပြီးတော့မှာယုံကံပြီးတော့မှာသူထွက်ခဲ့တယ်လို့ ကျမတို့တွေဒီလည်းပဲဖရာရဲ့ကတိတော်အပေါ်မှာမိမိလှုပ်ဆောင်ရမယ့်အရာပေါ်မှာတည်ငြိမ်စွာနဲ့เนาะဖရာရဲ့ကတိတော်အပေါ်မှာယက်တည်ပြီးတော့မှာဆုတောင်းခြင်းကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းခြင်းနဲ့အတူကတိတော်ကိုမမစ်မလျော့ပဲစွဲကံပြီးတော့မှာရှောက်လန်းဖို့ရန်အတွက်အရေးကြီးပါတယ်လို့ကျမတို့သိထားရမှာက No, Surago Jamaru Nalonare Ma, and near there, Swenny Matabido Ma, Jamaru Shaulam is solution. Dinet in San Jong Driniare, a poma, Jamaru Nine, So Yang Chinia, Kiwibi, Saint Alone, Tetsu Swan, Sele Shaulan, I'm up to the low, Tumiagole, Wingan, I nedu, Tumiagole, the thick can I nedu, Tumiagole, Janle, Biroma, Piae, Nokobat Yarorigo, Popia Nine, Dadami, Pipoya, a dre, Indiagani Biroma, and Nenge, Wimya, Dito Lovare, Luciana Yado, Dadmi Yam, Sidaipo, Piashin Gamji, Bivazi.